So guys, we back. Where's my other phone? We're back, guys. Share the live. I think my earpod was connected. That is why the live video had to end. This phone don off. I need to use them to block people because I'm blocking a lot of souls. Oh my God, where is my charger? I don reach house, go work, come back. My head come knack. I come vex. I come vex. So let me start with one. Oh, I come go party yesterday. Muna tag Meggy Bank. As I reach party yesterday, oh, because I don't drink, I don't eat outside. It's just my own. But I ate pomo and I drank mineral. So they come dey share gift. I come stretch my hand. They come give me gift. I reach my house. I open gift. Wetin they write for the gift? Gold digger, like a whore, a hawker, only smarter. Na im they write for gift wey Meggy Bank share for her party. Who dey dig gold? Because I no understand. Who be gold digger? Eh? Meggy come share gold digger. Very nice. As I see am, like, well, it was like well packaged. I think this way. You see? Very beautiful. And I was kind of, I no really look wetin they write. I just remember, I just carry am. I reach house just now, I come say make I drink tea because I no really get big cup tea for house. I get only one. I come see as na pink. Pink na my thing. Make I just open am o, make I take drink. Wetin they write? Now I take look am. I see gold. Now I take look the thing again. Gold digger. Like a hawker, only smarter. Na im they write. For where for now, the thing was so funny. But well, now let me go straight to the main reason I came to this live video. I've been busy since yesterday. Mama Nora called me out. Help me share this live video. Mama Nora called me out. I don't want to make this video here. I will just like give an highlight of this video here, and I will make the video on my page, on the other account, because they will disable this account. Yesterday, a lot of people reported my account yesterday for bully. So Facebook sent me a notification that they will disable my account. So go and follow my other account, my page. There's a page, like simple page, Perry Golden. Mama Nora called for saga, and me, I'm not afraid of saga. So we have to be, you know, very, very prepared for this saga because I'm ready. I know I'm ever ready. So what happened yesterday? I was in my taxi going back to my hotel room, and I got a notification on my phone saying that Mama Nora was calling me out. And it was about like 2. You understand? Another kind 2. She dey shout for media, dey cry. You know, they call me out, say I go dey with him husband or whatever. I say they addressing the enoge of a guy, my godfather. You understand? So I no wan reply am yesterday. Now come call am. I say, "Ah, wetin dey sup?" E dey curse me. E no get voice record wey this woman never send for this my phone o. E don send me all the old voice record wey dey this life for my phone. E dey send me voice record. You understand? E dey send me voice record, dey curse me, dey curse me, dey curse me. Mama Nora, you called for saga. Me, I come this live video, I wan come tell you say I give you from now till 9 p.m. See, I don close for work o. I don reach, as I come out for Paris, I go work only 3 hours. Saturday, I wan work. Make dem make am work 3 hours. I don close for work for your matter. I don reach house, Mama Nora. I give you from now till 8 to 9 p.m. to delete all those videos and debunk that news that you just post, that you posted. Say I cannot share your man. You now you know wetin you dey write. You understand me? So you go and debunk that news, or else, Mama Nora, look at me very well. Eh? I am respecting twins and my godfather because I love my godfather so much. That's why I'm making this video. I'm giving you this warning. Go and delete my name. Take down my name from your page. I don't know you. I knew you through my godfather. I don't want to know you. You understand? We are not friends on Facebook. We are not friends anywhere. I've never spoken to you before. I don't even want to know you, Mama Nora. Go and know and take down those video you did, because those insults are too much on me. Because the next thing I'm going to do, I go serve you juju letter or I go sue you to court. These are the two things I will do. I'm not joking. I go use Benin way to do what I want to do. You understand me so? Mama Nora, take down my name from that place. Take it down. Take down my name. I give you from now, because me, eh? You see this my phone so, eh? You see this, you see voice record, eh? You see those voice record wey e be say, eh? E dey, eh? I go post all of them. This night I go dey play for live video. It's better you just respect your old age, because later now you go say small pikin don dey curse you. I dey advise you now. Go and delete those videos you did about me. Because if I'm coming back to this live video, I'm not going to come back smiling the way I'm smiling right now. I will not smile with you because I'm not laughing with you. Husband snatcher is not something that we should joke with or we should be joking with. Because I'm not joking. You understand? I've been laughing with you since morning. If na password, I don't want to sell these things on my page. We'll go to the other page and say it there well. Mama Nora, take down my name from your page. Take it down. No be my fault say I fine. No be my fault say I fine. I owe nobody any explanation. You call for saga, we'll saga ourselves. Shebi your husband don go don tell you things about me. I still get things about you, my dear. Yes, voice record dey my phone. Like say I no saw this thing go happen yesterday when Enoge call me. I dey record Enoge because I no want problem. I no want am. I dey record all the conversation wey me and, see, make I show you my phone. Now you know, na phone like number. Now you know wetin dey call me yesterday. I dey record everything wey dey go on yesterday because I know say you go come out. Like say I just capture your kind of person. Say na so it's, the page is Perry Gold. You people should go and follow that page, like that page. I will used to go live video. I've never done this kind of thing before that I want to do. I've done a lot of saga, oh, a lot of saga, and I made peace. But this saga I'm doing with this lady, this saga will go viral. Me and you on this social media. Anybody wey go call me, if you did not take down that post from now, it's remaining how many hours? The next few hours, you don't take those posts down. Mama Nora, you will face me. The both of us are going to go in for it. I'm not joking with you. I called your husband since morning. I told your husband, tell your wife to take down my name. If you have any problem, Mama Nora, go. Mama Nora, go right now and wait, let me charge this phone and give you guys the page because I dey vex. No be lie, eh? I'm coming. I'll plug this one. Small thing dey vex me. No, because they come here on social media for no reason. Tell me say, they tell me say, wetin, kwa, wetin sef. Voila. Don plug am. Make I plug this phone, make I put the link for una. Make I put the link of the page for una. But if I still go live for that page, I will still share am for this my account. You understand? I share am for this my account because this woman, you are pushing me. No be live video wey you dey do for inside darkness, so my sister. This one na face to face live video. Since I come out with my face like this, as I just dey so, na we go do. No be that wey they dey do for inside darkness. Na the one wey they dey do like with you on your light. When this saga, when you dey come, dey cry, dey cry for Shami, then this person you don dey cry, this person you don dey cry, wey dem for dey pity you. When you say dey lie, lie up and down. Make I charge my phone. Mama Nura, see, you need to ready for me. I give you now till few hours to go and take down my name from your page. I'm not joking about this, oh. Because when I will start, nobody will tell me make I rest. Even my mother will not call me to rest because I will not rest. I'm telling you now, take down my name. Take down my name from your page. You understand me so? Take down my name. From now to the next 5 hours, the next time I'm coming here, na you and your husband, I wan come saga together. You and Enioge together, I wan come saga. Because this nonsense, I no go take am. That one dey post me for him page. You no fit talk to your wife, you dey post me for your page. Na two of una wan come saga together. The next few hours, if I'm coming back to this video, I'm not coming back with my face like this. I'm not coming back smiling. I'm coming back with my crazy self. When I come with my crazy self, all of una pack up for social media. Okay. I go party now. Maggie Bank go carry gold digger give me. Wetin e mean now? Which dig? Which gold I dig? I'm not joking. That's how I talk. I love to talk and laugh, but I'm not joking. Because right now, I'm so upset with this lady. You are not, like, you are not supposed to act like this. Even if your so, I don't want to say all these things because me and you today, nothing. They don already block my Instagram account. I don't want me they talk this my Facebook, and now they manage now. Say you don pass the daughter school. You understand me? So I come here now as Enioge goddaughter wey I be. Now I tell you say, take down my name from your page. I wrote this statement on my wall. I've respected you enough. I have respected you enough. And Mama Nora, Mama Twins, I've respected you enough. The next time I'm coming back, eh? The next time I'm coming back, eh? You see you, the one wey you and Vera or whatever it's called, dey do, eh? C'est petit. Come look, come dey talk for France, French. C'est petit na small one. The one wey me and you go do, eh? We go find truth, we go tire. Shey you see truth go dey come out. That truth wey be say Vera no fit find come out, so na me go come find am come outside. We dey fight for Facebook. I dey support you. I no know you from Adam. I never see you before. Anything wey you dey do, I dey support you. You born children, I wish you. Wetin you say make I do? See, Mama Nora, respect yourself, please. Please, oh, you are not informed too. Please, eh? You have known me. You know me, Mama Nora. I go come that Germany. Wait, now that's my, make I pin my page. You guys should follow my main page. It should not take my video down in the next few hours. I give you now, now is after 4, right? 5, 6, 7, 8. In the next 4 hours, in the next 4 hours, you don't take those videos down. Mama Nora, you are facing me. Like, I'm facing you directly. I'm not joking about this. I'm not joking about this. I'm facing you. I'm facing you face to face. Anything wey you want, eh? Na the saga you want, we go saga each other for this social media. I'm not afraid of saga. I believe say you, they never saga you before. I believe say they never saga you before. Na me go come saga you now. Better respect yourself now. Gently. Pack well. Pack for one side. Okay. My pin, my this thing. Ogun dey kill you. I dey talk, you dey say prank. Wetin resemble you prank for here? Ogun dey kill you. Ma block you with that your useless prank. You dey mad. Husband snatcher, na wetin dem say dey play. Husband snatcher, na wetin dem say dey play. Dem dey play with husband snatcher. God punish you for that. Dem tell me say na prank. Dem dey call me all husband snatcher. Dem tell me say na prank. Na so dem take give me name wey no be my own. Say I dey fuck up Paris boy. I no see the one wey I fuck. No try to tell me say na prank again. Make that prank no prank your head, eh? What nonsense, bastard. Oh, I no want use stupid words on my page because I don't want them to disable this page. But you are pushing me. You are pushing me so high. Who is she? Who is she? That who? I don't want to insult you because the next one I'm coming, we are going to. Say you want to go viral. You open page, you say na twins, you open am for you, no let you, your page no let you handle am. You don turn live video presenter. No wahala. Me and you on this. It's Perry Gold in a Mama Nora on this part one. I'm just warning you. Part one never start. Oh, this is the preview. Just kindly respect yourself, woman. Please. Respect yourself. Let me pin my page. Let me pin my page. You guys should go follow my page because tonight, Perry, Perry Golden, this is, it's not okay. It's not okay. No. I said no, it's not okay. You know, if you too respect some people, they will come turn the matter to another thing. It's not okay. Me, I no dey fear saga. Na me talk as I no want dey put mouth for wetin no concern me again. Na me talk say I no want dey put mouth for wetin no concern me again. Man, this woman, you went so far, calling me out in the midnight, crying on my head. You know what that means? Eh? Oh my God. You've done the worst thing you should have ever done in this life. This is the worst. For real. This is the worst. This is the of it all. My page. Okay. This is the highest you can do. Calling me a husband snatcher. Who did I snatch? You want me to start? You want me to start talking? Remove my baby's picture from here. I will not remove it because no be only you wan born the pikin. No be only you wan born the pikin. You are commenting on my video. Okay, you don go and block me. Abi, Mama Nura, see, I no come follow you quarrel for here. Mama Twins, I no come follow you quarrel. Delete my picture. Delete my video. My name wey you dey call since yesterday, e don do. Delete am. I give you 4 hours. Na 4 hours remain. I give you. If you make 4 hours na im remain, you no delete my picture comot for your wall wey you post, eh? Hey God, e go red between me and you, eh? Ask your husband. You just ask question. You no think, hey God. You dey tell me I delete picture. Na you, no only you wan born the pikin. No be you and I no go born children. No only you wan born children. No come tell me what I wan do for my page, eh? No come tell me. Make I tell you something. If you no comot my picture, my video, you no delete that video. Na both juju, both everything na go take face you. Let's see. Shebi you wan do saga? All right. Any small thing na shebi you don dey cry. Any small thing na shebi you don dey cry. You never even know what, you never even know how you take one, you don dey cry. Delete am o. I am very ready. Me, I ready for you. I ready for you since yesterday. You dey shout with my name, just make I no ready. I reply you since yesterday. I reply you since you dey call. Who give you mind to come dey come dey comment for my live video sef? Why? Who, I comment for your live video? Me comment for your live video? Eh? Me comment for your live video, Mama Nura. Me, why you go dey comment for my live video? I comment for your live video. Like the way you dey do in darkness. Why you no show your face when you dey do your live video? Dey do live video for inside darkness. See, make I tell you, Mama Nura, this is just the beginning. If just few times, eh? Just few minutes, few hours, na you go see the real craze. You want to see craze, abi? You go see the real craze. They give me name wey no be my own. Say wetin happen? Husband snatcher. They marry you, eh? Mama Nura, today, ah, we move. Wait o. Where is the link of this thing? Thing you dey vex me. You dey vex me. My blood just dey boil. Really? Eh? Eh? Another name. Another name wey no be my own join my name. I no go gree, I no go let you. I no go let you rub my name for ground. I no go let you. I no go let you. I no go let you. If you like, your godfather born for am. Mama Nura, no worry. I no go talk for this my page. I go talk to you 4 hours now. I go take talk to you. Na you get time now, abi? Talk wetin you want talk. 4 hours. That is the highest respect I can give to you. 4 hours. The next 4 hours, eh? You did not take down those video you did. Now you go see who go born for who right now. I go me. Oh my God. Oh my God. Me. Omo, where the link dey? Because I don dey vex. I no even sabi operate all this kind thing. I make this page now. I don open am so many years. I no dey use am. I need to use am for Mama Nura matter today, because if I use this my page take saga you, my guy, they will delete my account. You no want to saga you, eh? You no want to saga you, eh? You no go come live video again. When I this night, after this night, you no go come live video again. No worry. Your story dey my eye. Your story dey my hand o. Dey my hand. Your story just dey my hand. Me, I mean you want, na me, so me Perry. Now you want tell me how to do saga. You want start your saga, you dey start saga with me. I go teach you well. I'll teach you. No worry. I no know as I wan take do am. I go do the live video for here. They want this, I come make dem delete am because I dey vex. Nonsense. Abeg, Godfather, call me, make you tell me as I want to do this link. Make dem follow me for that account because now I want for do live video. Godfather, call me, yeah? Call me because me and you no get problem. But if 4 hours reach, your wife no obey me. Na two of una wan saga together, you understand? Eh? The truth wey your wife say you dey find go come outside. Ese, no tell me make I stop. You no know wetin this woman, dem no go do your sister na. Dem no go do your sister na. Uh-uh. I don't understand. Maybe my godfather come get quarrel because of you, Mama Nora. Because of you, we come get quarrel. You no na, we no fit. No dey possible. And we no fit get quarrel because of you. Everybody don craze now. Everybody don craze now. Okay. Copied. My press am. I don see the link. Oh yeah, when I go follow this, when I go follow this my account. Copied. My press am. I don see the link. Oh yeah, when I go follow this, when I go follow this my account. Copied. My press am. I don see the link. Na the link be this. Mama Nora, I don respect you, I will respect you reach o. I don respect you, I wan respect you reach. When you know say you don tey wey you don dey find my trouble, sha. You don tey. You don tey you don dey find my trouble, no be today. So me, I don talk my own wey I wan talk now. You understand? 3 hours, 30 minutes. 3 hours, 30 minutes is left for you, Mama Nora. You have to, please, follow this account. Go and like this account video. Please, I'll call you when I'm done, baby. Comment ça s'appelle? Mama Nora, I will be going live on live video for you. If you do not delete, if you want, like, you know say now you want end this whole issues. Make this matter just die. Delete video wey you do. The one wey you do last night and the one wey you do this morning. Take down the videos and peace will reign. But if you no, you know say, I dey pity you because you no know wetin you wan come saga me for, why I come sit down for house, come dey cry. Eh? I'm not a married woman. So you can see my hand, my two fingers, my, you understand? I'm not married. You know wetin you wan tell me wey be say I wan come sit down and say make I come dey cry about. You understand? But you know say you go say, "I get soft hearted." This, you go cry. When the saga go start, Mommy Nora, you go cry. You go cry. You go cry. Say you go cry, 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 eh? When the saga go, you say you dey call for saga, abi? I dey here, oh. I dey here, my guy. I dey here. I dey here. Dey wait for your make time wey I give you reach, oh. I dey here. Dey wait for time wey I give you make you reach. If I be bad person, if I be bad person to you this night, everybody go judge am. If me, Perry, na bad person, abi I get as I take hate you, dislike you, you go judge am. You say make I go born boy for Enogie, make I go born this one. Mama Nora, this night, the truth wey you dey find, we gotta find am together. No worry. No delete am. No delete am. No delete am, oh. Oh my God. No delete am. You go delete am. Onye gba ọsọ. Anybody wey run. Oh, God of Israel. Me, as I dey so, I no dey find person trouble. But make person no find my own. You understand? Because once you come say, "Na my own trouble you wan find," eh? Na, you understand? Na my own trouble you wan find, eh? E go too over you. Me, I wan come dey run for your saga. You know when people don call me since morning. People dey call me since morning, say, "Perry, you don do. Make I put this one, make this one comot for my hand first. Abeg, make I dey do this thing, make you no go break." Ah, just dey tight me. How dem dey call you? You know since how many, you know how many people don call me for this matter today? They ask me stupid, stupid question. You know how many people don come my inbox, come insult me because of you? Because of you? Mama Nora, you know me before. You know me before. If I be your friend now, go dey, yes, I be your friend. You know me before. Mama Nora, you know me before. Eh? When you say you wan saga me, you saga Shigi. Shakira, Shakira, you wan saga me. You wan use me to start saga for social media. You wan use me to start saga. My guy, I no dey fear. I no dey fear anybody. Follow my page because I'm giving her the last respect I will give her, and this is the last respect I'm giving you and your husband or your baby father, anyone wey you call am, or Papa Noah, anyone wey you call am. This is the last respect because I know say at the end of the day, person, at the end of the day, this matter so nobody, dem no go see the winner. But me and you, we dey here. I no get problem o. And me, I go follow you argue. I no go follow you argue. I no go follow you argue. You no get your husband password. You no get your husband password. Na me tell you make you no get your husband password. Na me tell you make you no get your husband password. I get am, eh? Kill yourself. I get am. I get the password. Knock your head for wall. I get am. I get am. I get him phone. Him phone dey with me. Where is the phone itself? His phone is with me, and the phone still there. If you still call again, I go still cut am. I go still cut am. You still call me again, I go pick am. You call the phone again, I go pick am. The phone die with me, die here. She say, me, I no come dey fear you. I no fear you, my guy. I no fear you. A few minutes, I give you few minutes. Few minutes. I never talk o. I never talk. As you dey like this now, you go don even dey cry because you can cry for Africa. You go don dey cry. You go don dey cry. You go don dey cry. Make dem for dey pity you. The cry wey you wan start so, you go cry am. You go cry a very long time, eh? Delete my post. Take my video down. Take my video down. Take my video down. Or else, you go show face. You go hot o. You go hot. I will not explain anything on this page. I will not explain anything on this page, and I will not explain it, and I will not saga you on this page because I told my people, the people that are supporting me, that I will give her now tea. I said 9 o'clock, but no, I can't wait till 9 o'clock. When my body tell a boy, I can't wait till 8 o'clock because person wan delete video. 8, 9 na the same thing. You go delete am. I dey run, dey come back from work since for your matter. I don even tell this. I no go do again. I no go do again. I no work again. I wan go house. I wan come talk. Make you ask, make I know. Like what? Like wetin? Wan use me take saga. No, you wan tell me say na, ah, Peter, Jeff Papa Lacy, we go talk. We wan for go talk. It's like we are winning this in the next few minutes because I don tell you wetin I wan tell you. I don tell you wetin I wan tell you. Say, na, I don tell you wetin I wan tell you. I don tell you o. I don tell you wetin I wan tell you. I don tell you. So you now, na for you, eh, to do your own and respect yourself. You understand? Na you to do your own and respect yourself. So guys, share this live video, this link, follow the link below. I will, for posting this thing, you support me, abi? Thank you, my guy, for supporting me. I'll post the link on my page now. Follow this, like this page and wait for my live video. You understand? Because no be everything person go say make you keep quiet. Since yesterday, una see am now. I try since yesterday. I keep quiet. You understand? I keep quiet today. So I no reply Mama Nora when she dey talk. I no reply her. Like I reason and say, maybe she no understand. She needs some explanation and stuff like that. Okay, you dey call, dey call, dey call. I dey pick up, make I explain to you. You understand? Okay, I pick the call. Make I explain to you. You understand? Make I explain to you o, call wey I pick. You started insulting me. You sent me. The link is working. A lot of people have used the link and I'm seeing them. So the link is working. A lot of people don use the link, say like just now. So the link is working. The link no dey work, I don't know. So the link is working. You understand? The link dey work. So follow this, ma. Like, comment, whatever you want to do, you understand? And wait for it. Wait for it. Perry, carry Enogie, we dash you, okay? Both of una fit. Mama Nora, senior Enogie, do Enogie na your mates, okay? Wetin dey, una no go fit wait make una hear wetin happen o. C'est quoi ça? Mon portable. Attends, j'arrive. People wey this matter wan kill, dem many. Where's the phone that just make noise now? Yeah, where the phone dey? Let me say that jacket be there. People wey be say una don judge now. Una never wait till I never even talk o. I never talk. You don judge. You don judge. You don judge. I never even talk. You don judge. The link is working. People are using it. The link is working. People are using it. That is the link to that page. People are using it. So the link is working. It's working. So the link is working. It is working and it's working. So I don talk my own as person wey I be, and person wey get conscience wey I be. I don talk my own. I talk and say, make Mama Nora take my name down from im page. Na wetin I tell her, because Una call that useless Very Good for me. Very Good. Here, they insult me for no reason, no. You understand? That is Very Good. The one wey you wan start, so you fit finish am, abi? Okay. Very Good. Whatever you call your name, one a gold digger, I don't know. One wey you wan start, so Very Good. You fit finish am. They shout my name for social media. Look at the time. You dey shout person name for social media. Well, guys, I'm out of here right now. So, like this post. When I'm on live video in that page, I will share it to this my account. I will share it, but it's better you like it now. Not so come dey look am. You understand? But I will share am because everybody go hear the matter. No be only one person wan hear am. You understand? So that is the end of what I have to say. So I don talk am. You people dey here, wey I come tell Mama Nora as person wey e be. I say, Mama Nora, for peace to reign, I don't want to make saga with you. I don't want saga with you. Take down the video you did from your page. You take those videos down, there will be no saga. There will be no saga. You just have to take down the post. Then if you want further explanation, you should come to me. You should call me because you have my number. Call me and you get your informations right. But now, I give you, it's left just 3 hours from now. In the next 3 hours, you don't take it down, my dear, I have no other choice but to give you what you asked for. So, guys, so, guys, this is it. You understand? This is it, because I no fit dey take this shit from Mama Nora again. Before she cry come social media so, eh? That woman don disturb me tire. Before she cry come social media so, eh? Before she cry come social media so, she don talk. I no dey sleep for Mama Nora again. If for midnight this woman dey call me, I no dey sleep for this woman again. I no dey sleep. And you no go let me talk. You no go let me explain anything. Just because of small message wey you see, you just dey. Well, no problem. To everybody wey be say you want to know the really truth that, like, you want to know wetin really happen, like my page. Let's go there and do the saga there. Because page dey free. They delete the page. Jomofu, na page, not my main account. So I can open another one. So let's go. Thank you guys for the support and every, let's thank you guys for supporting me. Yes, thank you guys for supporting me, because this, I really act matured now, because when I really act matured this time, when I really act matured. I beg, wait, I'll call you just now. When I really act matured, say, una no judge. with wetin dem talk or wetin dem talk. You understand? Una really wait for me, make una hear from me. You dey get? So I really appreciate una for that, and God go bless all of una. Make una just type and follow my page. Like my page, like my page, keep liking. Keep liking. Keep liking my page, and let's go there. Let us go there. Because if me start this saga with Mama Nora, ah, e no go end. I no wan start am. You know, I no wan start am with her, because if I start am, e no go end. So I no wan start am. You understand? So like my page, make we go there, go do the saga. All the voice record that was recorded yesterday, Enoge's voice that was recorded yesterday, all of them, I will play them. I will play them, all the voice records, just the way it was said and everything. No ojoro, you understand? No ojoro, nothing. I'll play them. I'll play them for you, and that is on period. You understand? So that is it. That is all I came to say. I no come saga Mama Nura. No, I just come tell her, make she take my name down. You understand? So that is it. So you people should wait for it. You understand? Because I have to block my mother tonight for this saga. My mama no go hold me. Even my mama no go hold me. Nobody go hold me. Na so you wish. See video wey I do yesterday. See the video wey I do. Nothing bad for this video wey Mommy Nura dey shout for. I no see anything wey I talk bad for this video. I no talk anything bad for this video. But since una say una wan go viral, all of us go go viral. Oh, guys, I have to go in right now because my godfather never come. They always say party start, party never really start like that. You understand? Wetin be say na page I use am take open my page? I don open that page since 2019. I get that page when I dey sell cloth. Now I get that page. No be now. You hear me so? No be now I get that page. So mind what you say. No talk wetin your mouth wan take kill you. Page wey I don get, na today I get that page. Page wey I don get, wey be say, and I no dey use this page. Na if I go offline, I take dey use am. Take dey monitor people wey dey monitor me. So everybody don turn monitoring spirit. Everybody don turn monitoring spirit for social media. They monitor me. I dey monitor. C'est vrai ou faux? Ask your mama. C'est vrai ou faux? You wey dey do all those nonsense. You dey craze. C'est vrai ou faux? All right, guys. So let me end this live right now. Let me arrange my house, and you know, I need a very nice position to make this live video later. Not this position. I want to go and do my makeup and get ready for Mama Nora. Mama Nora, you go choke tonight. It's gonna be choked, okay? So guys, like and follow this page. Let me see how many people liked it. And let me thank them. Like and follow this page. Yes. Like and follow this page. And tonight, we are going to go viral. I'm not joking about it. Una know me if I do my own saga now. If you no go viral, I no dey rest. So I no go even rest for this one because this one a bad name. So I no go rest. I no go rest eh. Onye boss, anybody wey wrong. I don tell Mama Nora wetin I wan tell am. Don tell Mama Nora wetin I wan tell am. And that is on period. This I wan use Mama Nora take open page. Mama Nora lose, maybe person wey dem fit use take do something. No worry first. Till then. Cha, page wey I start for open am, don dey send me message. Make una wait. Well, I don open am since, sha, but be like say all this message came today. Make una wait because I only made this face not invisible like so like that. Una wait. So bye, guys. I'll talk to you guys later. Wait for it. 8 o'clock.